Ani cheraini weight bwswk, ani cherai bo jaga achai, o question answer. Hoka. Thothoka chai khala ko. Chabai kha, norok bai malainai do. Bye bye. Thado ani papa ni gana o ang. Cheers. Hi dolo, good morning. Naidi kang bari o phai. Belai no naithotok bubar wngwi tongkha. Mo hwnkhe mulai bubar ta. Dolo. Kosoi, motor, mui masing kain kaitham, mo nang tabuk phanchali khainai. Ani bwsai cha khai tufu naidi ko. Wow, wow, wow. Bini cha bwswk thok chai ni, yang khai bwsa thwi tongo eko. Yang khe cha khai twi he bupha kai. Bihik ni bagwi. Kubui kubui da ni hik no hamjak. Hamjak ka hwnkhe tamo biscuit khe kwrwi cha simi cha. Biscuit, biscuit paijak, tak sa hor pai tongo. Hor tongo. Hwnkhe nai tongdi ani video no ang cha bwswk thoka chani nai gini ko nongno sanai. Cheers. Hwnkhe iko ani life to tabuk to je bumang nai saimana. Cherai kwlwi o hwnkhe bwsani gana mang no tongwi ma tongo hai ba hwnkhe ani bwsai cha khai khani phaio hwnkhe ang naini gina bwswk thoka. Tei jotono no sanja kaham. Cha bo aswk kupulung khai ri phaio nai gere. Cha ang aswk kwbang no sini kisa sini nungo ta, hwnkhe bo cha khai phano cup kupulung kupulung khe khaio. Hwnkhe cha ro thoka, ang to kisa dud kom khai nungo hwnkhe ba. Hwnkhe belai no hambai ani bu no, ang khe ani bwsai no ani bu hino, bo bo ano bu no hino. Hwnkhe belai belai hambai ano aswk cha khai khani paima kothok khai. Hwnkhe norok to ani vlog tabuk ang tagwi rogo hwnkhe ani maming songma rok beraimani travel khaima rok nugo na. Tabuk hwnkhe se nokni mangno bwrwi khe tong, bwrwi khe jora lai, amo ang niji saimanya wngwi tongkha. Hwnkhe amno, hwnkhe bisi to baluk glak, tei koyek din hinkhe norok ani cooking vlog nugwi manai. Hwnkhe jotono sari kaham, nai tongdi paithak jora. Hi dolo, good morning. Naidi kang bari o phaijak. Tabuk hwnkhe bari o phai eko doniya, hwnkhe tei mui masing kainwi kaitham khagwi nakha, tamni hinkhe ang ani mui songnani bagwi, tamni hinkhe ang to mui rok aswk thokni mui rok chai maya hai de ba, hwnkhe aboni bagwino ani bari o phaiya baluk kha hinkhe ba doniya bakhor phui, phui na phainani bagwi haimani ta. Tabuk hinkhe ang nogo thangkha hinkhe mono bwtwi khaisanai. Oko nogo kosoi bo tongo. Yang kha nai yongni mulai bari belai no naithok wngwi tongkha hai da buar rok bare. Nok sibo buar bar tongkha eko. Hinkhe norok bai malaya gwdwkma wngwi tongkha. Ang bo vlog rok khainani time maya wngwi tongkha aboni bagwi tini khe khaikha. Hinkhe jotono phung kaham nai tongdi kwrwngwi tongdi ani video bai. Hinkhe ang tabuk hinkhe nogo thangnai. Belai no naithotok bubar wngwi tongkha. Mo hinkhe mulai bubar ta. Tabuk hinkhe ang nogo thangwi tongo. Dolok. Kosoi, motor, mui masing kain kaitham, mo nang tabuk phanchali khainai ta. Mono phanchali chanai. Doniya riwi rinai tolo. Motor hwnkhe ang mo hai khe hinwi sinai kaham khe suwi phugliya. Mo simi kaisa tamjani goro koso khai khe khugwi rikha ta. Satung tunga tini khe kwtal phino. Ri rok sui bai ta. Ang khe kera mung thai na friend tong. Koyek din bai se ram thang nai. Tini ang mo video khaimani khe bui ano kwbangma question khaikha. Bai nwng bo hospital o achai. Okra wng phano wngdi, chakra phano wngdi ta. Hwnkhe cheraini weight bwswk amo bui kwbangma ano question khaimani ang answer riwi maya wngwi tongkha. Hwnkhe aboni bagwino ang o video ni through twi norokno answer rinani tini ma khaikha. Hwnkhe bui kwbangma swngya da ano bai nwng bo jaga o delivery wng hwnwi. Hwnkhe abono sanai ang, ang delivery wngmani jaga hwnkhe Agartala, Burkha Bosti nursing home ta, hwnkhe o nursing home ni bumung wngkha Prime Care Nursing Home, Burkha Bosti gana o ta, ah jaga ang delivery wngo. Hwnkhe cherai ni weight hwnkha hwnkhe 3 kg 125 gram wngo ta. Aphuru achai phuru ta. Hwnkhe norok kha khlai norok je question khaimani norok sai mankha na hinwi. Hwnkhe norok bo selejaknai aswk video lokliya aswk wngnai. Hai do lok tabuk hwnkhe ang mui songnani bagwi ani bwsai songnai ta ang khe songya. Ready khai tongo bono tohan songna pobo ready khai rikna po mosla rok. Tei oro mosla ang khe rikha. Ang khe kono chajaknai naigina mulai bwthai tongo khe kosoi hontali se ma chanai. Kosoi hontali chanai. O jaga hwnkhe tohan, tohan bo sujaya kho. Sui rikha bo. Yani bwsai mulai bai tohan songna khe ta tohano swkang moji rwi alo mulai bai twi sajak. Obo tohan swkang songwi tongo tabuk. Tohan mulai rok bai sabo sabo thokjak kisa comment khe sala. Hwnkhe mulai bai tohan thokjago, kusu bwtwi kwran kwran phuk bai songkha hwnkhe balai no thokjago. Khe ani bwsai songwi tongo, ang khe songya hwnkhe. Bono mosla rok simi ready khai rikha ta bo cherai mwrwk tongsani ang rwk twrwk hwnkhe naitongdi kwrwngwi tongdi ani tini video bai. Eri daswk no yang kha ani bwsai mui songpo som usuk da usuk rok mui songpo. Twi na twi. Aswk. Rao, tei twi kaham bai sude. Twi sitra nukya. Ta masa ajapmo. Yang mui hwnkhe iko. Mulai bai tohan song. Tama? Tam chaina? Phone se chaini enta. Chariya khe to chaya. Phone nang enta. Yakbai sapra ri mankha. Biko som khe chanai naila. Test khainai nang to som nang bono sai maya khe. Wngkha ta kol side kepek thamani kulini tohan do. Mui kisa mosola kom hai ni kha. Baba song mosola aswk moso kwthwi rok chaya hinwi. Chaini gana. Kisa tiyari di samai no. Kisa kom khaje. Wngkha. Thado ani papa ni gana o ang. Doni ridi. Doni riwi sab doni riwi kutuk kha ble kare ridi ta. Ani papa saichung tokha, ih, kaingo thujak saichung. Mo yaro nahar nahar rwi sang. Tongwi yang mai. Ma bwtwi ni mo mui tei kisa mulai de mojin tong hino. Pura mulai de moli jak. Tho thoka chai sala ko. Thoka. Nwng mui song mangwi thoka hin saka ta. Ha, thoka, thoka ta. Moso kom ri masi moso yok tha. Thoma thoka. Pani kisa moso kwthwi rok kom khai rijak ta. Cha, cha re. Ya. Sorry, sorry. Nang rikha. Hai dolok. Tak mai chanai tongo. Omo kisa chainai sinai tohan ani bo chainai din sabo bo mui songmani hinkhe ta chainai sinai. Yang khai kumulai bwthai bai kosoi hon tali yang khai khera. Tabuk yang chasinai horni chathai. Nai tongni paisa jora ani tini video no. Dolok. Thoka. Ani bwsai mui songmani. Hwnkhe chabai hwnkhe norok bai malainai do. Bye bye. Jotono no good morning se ma hinsinai, tamni hwnkhe tabuk horni 1:40 baji tong. Yang bupha muktwrwi laijak. Yang bwsaka eko khuri o muktwrwi laijak. Aswk horo se naidi. Ang khai achugwi khuri bamjak. Tam khaina hino. Yang khuri ko. Yang bupha kai ko. Bupha khe muktwrwi, bupha khe muktwrwi laijak. O, muktwrwi phaisuka. Yang mokol khe no kabo thuya. Khuri o thu, horo kai, salo kai, bisina o thu do. Horo hwnkhe twma jani bo wng saimanya, bisina o bisi tongya. Khuri o thu do chabaikha hwnkhe. Belai no kosto muktwrwi phaitokha. Thuka ang ayang 8ta ni simi 12ta jora thuka do. Hwnkhe haiphano muktwrwi paiya. Hwnkhe aphuru hwnkhe bini papa mwrwgwi tongkha ta ang thujani. Hwnkhe tabuk hwnkhe jono waisa kwma mwrwk laio. Eko 12ta ni hoite khe bini papa thuka. Tak 12ta ni hoite khe ang eko 4ta jora mwrwkna nang ta. Khuri o mang twiwi bisina thuya. Tam khaina tong hai da. Hwnkhe jotono no good morning no ma hinsinai. Hwnkhe khwna phungo malai de mano maya. Advance good morning. Hwnkhe khwna to time de mano maya saimanya ang. Phungo hwnkhe nang ayang 9ta 10ta jora ma thuo, tamni khe muktwrwi paiya horo ma thuyani bagwi. Khe abono hwnkhe ang to vlog bo bisi log rimali, log rimanglak norok bo selaijaknai. Hwnkhe abono jotono omo hai te kosto hai de bana. Abono first time ba kisa kosto ma soinai. Jotono omo hai cherai rok thuya horo hwnkhe kisa bisi bangno. Kama khe to kabya bisi haiphano thuya. Khuri o hwnkhe muktwrwi lai tongo ta. Bini bupha khe muktwrwi laijak. Ei bu, bu. Eko muktwrwi laijak. Tamo wngkha? Good morning. Good morning. Good morning. Yeah. Eko nwsla ni pala naidi. Tongthung. Khurima. Twi tongo thung. Bamdi waisa. Chang thung suka. Thuka bwla 4ta baji tokha. Horo tabuk hai eko yang kha bini phone light rijak, ang nokno time phunuk mankha mudo. Hwnkhe current rok thang rinai hinwi ah jaga light ri toni bo phone ni gunda saka o. Hwnkhe tata bye bye jotono good morning. Hwnkhe next video kaham kwrwng tongkha hwnkhe norok bai haino hai tei waisa malainai. Ang datino twi tongo norok bai kwbangma video twi tunai twi mankha hwnkhe ani to twrwk twrwk time manai tamni hwnkhe bwsa to bini bo thwi tongo hwnkhe abono teisa sori rok rakha hwnkhe tei mas kaisa ni pore norok ani vlog regular nai manai. Hwnkhe bye bye. Hwnkhe dolok paithak jora logi nai tong bagwi belai belai kheno hambai. Thanks for watching. Bye.